Omureeberezi naamanya naagira ngu bamwe omu beebembezi ba disiturikiti bakoreise kubi obushoboorozi obwabahairwe baatandika kurya enguzi, omuze ogurikuteganisa enkurakurana omu bantu ba buriijo. Without demanding gifts and benefits without condition, without looking at the face to ask the ethnic group or religious affiliation. That is against God's will. God does, when he created us, he was not creating, let me create so many Catholics, let me create so many Adventists. God created humanity. Ahari abo abarikukoresa ofiisi zaabo omu kubonabonesa abantu, omureeberezi nabo yaabashaba kwegarukamu. And when you are doing God's, uh, God's will, you do not segregate who has come to your office. Nothing. And the message I'm giving you today is not the Anglican message. Uh, uh, this is a message from God. Omuny'eishengyerokazi wa Kazo Jennifer Muheesi araganiise okukoragana n'abeebembezi bakiine omutima gw'obuntu okumaraho oburi bw'enguzi omu disiturikiti. Obutamanya nabwo ni corruption. Okwita okwita eshaaha ezi wakubaire nokorera omurimo gwa gavumenti okagukoresa ekindi egyo nayo ni corruption. Mbwenu ebyo byona tukwatanisize hamwe tworekyereze kukora kureeba ngu eihanga ryaitu n'ekicweka kyaitu Kazo yatandikirwe aha musingye gwa Ruhanga yagumizamu negyenda omu maisho ahabw'oburungi bw'ekicweka kyaitu. So yatahira district kandi yatahira chapel yaitu tukatandika ekanisa district yaitu eyemereire aha musingye gw'ekanisa twine ekanisa yaitu aha nitushaba buri rwakashatu mbwenu bishop yaija kushaba naitwe kandi kurambura district ahu yahika kandi hamwe na n'okutusiibura ahabw'okuba ariyo naaza kuhuumura. Gashakwa Richard Nahabwe.